Bwsa kwlwi gwnangrok tumungno tongwi tongkha hwnkhe buma bwsarok thwi se thangkhamung. Kirima singsa wngjak Korbuk Sub Division ni Health Center Jolayani. Achomsano kakhlai kwlaikha Jolaya Sub Center. Sub Center worker rok samung tangwi tongmani aptwi hai wngwi noksingo duty achukyagwi phataro se duty achukna kwlai thangkha. Tabuk kok khe abo se a jorao tumungno buma bwsarok tika kaijagani bagwi rok hwnwi thangmani jora rogo bwsa kwlwini bokhorogo plaster kagwi kwraimani abo kwlaikha hwnkhe bahai se wngno. Goriber sorkar hwnwi party o samung tangnairok bohok nokhor baikha. Yagulo sabke saath sabke bikas hwnwi haino hai phaijak phiyokha. Norok Tripuri khorangni mangpilio nugwi tongo Gumti District Korbuk Sub Division ni Jolaya Sub Center ni mangpili. Norok nai naidi, a sat dalai rwjak tongmani reja wngjak. Kha khlaio 2020 ni bisingono abo baiwi thang paiyano. Saboni kwpalo jani o nok baiwi bokhorok sakao kwlaino. Goriber sorkar hwnwi hwnmang hwnmang netarok petwa wngwi thangbaikha. Aboni yagulo hapang swlaijakmani yagulo sabke saath sabke bikas hwnwi samang samang buini komono haino hai dwkhwi rawi sabke saath sabke bikas ni mangpili lukurokno phunugwi rwjakkha. A building no kaham khlai check khlai yagwino. Tabuk naithai obono Tripura hapang a patimungno rwgwi bopti hai yakung yapri seno. Patimungno thangwi naikha Korbuk Sub Division ni Tripura Mothani President Sanjoy Manik Tripura. Bo sakha, bo chaitogwi nainai a building ni ayu sabo. Tei aborokno kwrak majra rwnani bagwi bo Tripuri khorangni mangpili bwskango kok rwkha. Phiyaba tabuk naithai kok obono Ichasori VC Korbuk Sub Division ni a health center no twiwi bopti hai yapri se. Tei naithai obono Tipra Mothani chaitomung bai bwswk jora samung agogwi bwswk kwrak khe majra rwui man. Iro nuha, i jaga, construction of health sub center at Jalaya, Jalaya Bazar under Ichasuri Village Council, Korbuk RD Block. I jaga, i wngkha ta hwnai date of the completion, 16th January 2019. Completely chwng iro clear khe nuha picture. Tar mane 2019, 2022. Taile bwswk wngkha? 3 bosor running. 3 bosor running. I 3 bosorni mathai. Kindly please yang ta phaidi. I morok duijon iro duty khai tongo. Duty khaimani ortho ei je iro jaga miya gotona gotona. Bo kiri, kiri ha bisingo haboi samung khaiye duty khani bagwi bo kiri jaha. Karon kisa phaina phaina chwng yang bo tabuk duty bo ma khainai nijini bo safety larani bagwi phataro tongwi bo duty ma khaiya. Chwng nuha iro naidi kisa sat saka. Sat saka omo ei je bai kalai ha. Sat bai ei tola kisa phunukdi video, kisa gang kaini phunukdi. Ei obostha, ei obostha je tabuk tongmani, ei jaga tini, obo tini bai miya, miyani gothona wngmani. Jodi yang kisa phaidi yang bo, joto crack wngjak, pura crack, pura crack wngjak. Imo je tongmani full crack, 3 bosorni running jaga se ei joto pura crack. Yang bo. Nwng bithi rok naidi, boni bithi ni. Totally naidi, imo box samani se tana mani halai, obo twi kalaio ko. Twi kalaio. Mo watwi somoi halai twi kalaio. Birat dangerous matter. Imo je life risk, iro je duty khainai, bongni je life secure ya. Imo proman poriskar je bo, ar kisa sani musuman hala ai. Chwng tini irini hoite bo interview laha, bini hoite bo, bo samani kokhlai, bo iro kiriye duty khai maliya phataro tongwi duty ma khaio. Karon bo life secure ya. Safety ni bagwi bo tini duty ma khaio. Othocho MYC tini porjonto, tabuk porjonto bono kuno khus khaibar irwng kwrwi ho. Irini MYC ni bumung ta bumung? Donamoni Tripura. Donamoni, Doctor Donamoni Tripura MYC. Ei jagao bini kaisa kortobo tongmani, kuno wngwi samani kok ya. Jai hok, ani kokla aise, chwng bibai bo malainai, BDO saheb bo malainai, irini ayusuro tong, irini ayusuro. Iro to MYC ni to dos kwrwi tar mane. Hai phano kisa khus khai hala bwsa hamo. Iro totally IO suru tong i jaga, IO suru tong mani. Si IO no chwng totally bair khainai Tipra Mothani netritwni chini daitto. Public bai dui number khai halai, Tipra Mothani netritto rok o dui number khainai public bai. Bono chwng romwi tikhlaiwi pura chwng bono public ni swkang phunuknai mo dui number khai hwnwi. Hambai. Ya, 2ta 45 rok wngkhuna na? 2ta 45. 2ta 45 o. 2ta 45 o. 2ta 45 o chwng khe o room o tongmani, ang khe o room o, hwnkhe asarok khe o room o, bo khe o room o Dinesh khe. Hwnkhe hothat khe brum khe sobdo khna kha ta, hwnkhe podda to chini to khe thuklujak ba. Bo ta sa nai ha obo raijak. Hwnkhe ba bachai nai ba o ceiling ni je plaster rwmani bo kwrai thang kha ta brum khe. Hwnkhe oro to borok kwrwi jora wngwi se, borok tongma hai hwnkhe to derai thang kha mo. Hwnkhe joto ceiling tabok kwrai twtwi, kwrai twtwi mang wngwi tongo. O room ekta, o room ekta. Kwrai twtwi khe se tham pekhokjak wngwi tongo tabok. Hwnkhe chwng oro ha manliya, risk ni bepar chwng. Haini bangwi chwng harakliya, ang tini bo oro si medicine rok rogwi tongo. Phataro. Phataro. Koi bosor kakha o nok udbodon wngwi haplaimani oro? 6 bosor. 3 bosor ya. Oro swijak tongo. Oro swijak tongo 6 bosor. 2016 o. 2016 o. 2016 o mane sanction wngmani ta. 2016 o sanction wngkha, hwnkhe 19 o khe pai ha. Hwnkhe chwng 19 o khe ha ha ta. Bo asrani bo miyapha cluster meeting chole tongo. Hwnkhe chwng oro joto asugwi chwng oro official samung tangwi tongo. Hothat sa 2ta 45 o omo aroni je sir chwngni mo bike kwlai kha ta. Bike kwlai kha, kwlai joto emne pura se joto rejak ma omo. Hwnkhe chwng tabuk oro baire table ase, twi nai ro chwng oro no medicine rok rwi tongo. Omo jono chwng omo rwi tongo. Chwng tai nogo habani se kunu chwng tai bwkha se wngliya chini. Office o habwi samung tangani. Norok oino jekunu noni je authority no jano kha de, noni MYC. Korbuk MYC jano kha. Jano kha. Miya loge loge chwng jano kha. Loge loge jano kha. Mane khai de visit de khai kha bo. Bo naiya khuna. Nini sinimung? Ani sinimung khe Dinesh Tripura, ang oro Joliya sub center ni staff ta, MPW.